50 сәгатьтә. Кеше язмышы һәр төрле була. Кайһы бер атай менән әсәй, яңғыҙ бала көткән атай йә әсәй балаларының ияле башлы итеүҙе уйламайҙар. Беҙ бөтәү ҙә берәй заман бәхил донъяға барабыҙ. Шуның өсөн балаларығыҙҙың ияле башлы итеүҙе уйлағыҙ. Ҡайһы бер парлы ғаилә яңғыҙ йәшәгәндәрҙән көләләр. Көлөргә лә ярамай. Бөгөн һин парлы, иртәгә яңғыҙ булыуың ихтимал. Донъя ҡуласа. Шуға үҙебеҙҙе үҙгәртеүҙән башлайыҡ. Аллаһы Тәғәлә биргән ғүмерҙе ихтирамлы итеп йәшәп үткәрәйек. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт.